Kuulge, sõbrad, seda kändu sai põletetud siin eile, jah. Täna hommikul ta enam ei tossanud. Kuulge, aga täna juba uus projekt. Täna uus projekt, känd kännuks. Kännu info saime kätte, mis praegu vaja. See on, läheb menetlusse. Aga siis tänane projekt on see, et lähme jahile. Ja ma arvan, ma teen niimoodi, et ma annan teile vihjeid, enne kui jaht lahti läheb, et kelle jahil ma olen, metsa lähen, jah? Ja järjest annan vihjeid ja siis pange kommentaaridesse, et mitmendal sekundil või minutil te ära arvasite, mis jaht käib. Teeme nii. Niimoodi, vihje number üks. Jahirelvad. Ega ma ei tea, kas need on kõige paremad jahirelvad, et ma nii mastaapselt seda jahti pole varem pidanud, aga see on vihje number üks, jah. Et võtame kaasa ja läheme. Annan teise vihje ka kohe, et ei lähe kirve ega kurge tapma, aga seda paku, aga varsti teine vihje. Nii, teine vihje, et ta pigem on, peaks elama see elukas okas metsas ja vana mets on, ma arvan, perspektiivikam kindlasti kõvasti kui mingi noorepoolne. Kolmas vihje on, et Eesti tingimustes pigem see elukas sõike väiksema poolne, et selline, noh, kährikumõõt peal juhul võivad olla osad isendid ka täitsa sellised orava mõõdus või veel väiksemad. Need erinevad on, jah. Et nuputamist on ja neljas vihi on siis see, et ta on seal, kus on olnud mõnekümne aasta taga tagune raie või kus on tuulemurdu või seal ta armastab eriti elud seda vana tuulemurdu, värskes ta väga ei ole. Et ta tahab jah sellist, kus torm või inimene on natukene laastamistööd teinud mõnekümne kuni võibolla isegi 100 aastat tagasi. Ma arvan, vihje number 5 ka, et sellel jahiloomal või see elukal, keda me siin taga ajame praegu, on väga hea selline spetsiifiline tugev lõhn ka, aga üldiselt ta lõhn on varjatud ja see lõhn evib siis, kui ta saab vigastada, siis ta paiskab õhku seda lõhna. Niimoodi anname kuuenda vihje ka. Kuues vihje võiks olla see, et ta on kõige eelistatum või kõige võimsam on see elukas männiga seotud elupaigas. Et kuusk on võibolla teine siis, jah. Nii et anna aga vastuseid, kui juba tead. Kaheksas vihje võiks äkki olla siis see, et mis kasudast on siis, jah, selle kohta. Et kõige väärtuslikum on tema inimese jaoks ikkagi tema rasv. Et see rasv on jah väga oluline element inimese toimetamisel olnud ajaloos. Ja tänapäeval ka entusiastidele, ikka gurmaanidele ikka väga oluline asi. Nii et 8 vihjet, mitmenda vihje peal sina asja ära arvasid. Anname 10 vihjet täis ja siis avalikustame nii, et ole kiire. Moodi, siin puu taga nüüd on üks just passib, et proovin näidata teile, et see on 9. vihje siis. Siin ta on, meie elukas, näeb päris ürgne välja, vana jauram, proovime siis maha lüüa. Ja siin sees on ta siis peidus, see meie elukas, keda me jahime, et see on ka veel vihje siis
Ma ei tea, mis number see on. Ja selline on. Andke aga agu ja kui sa ei tea, sellest pole ka midagi, sa annagi tead, et oli, võid ju kiita ka, et oli tore video, sain targemaks ja see on eriti vahva, et kes paugutavad siin, kohe sain aru ja värki, see on ka tore, väga tore, aga tore on see ka, kui sa ei saanudki aru ja see video lõpuks siis andis sulle mingi uue teadmise. Nii et anna sellest ka märku, aitäh sulle. Nii et päris selline väärikas tegelane. Ja noh, ja me oleme sellise tegelase jahil. Kus see kõlbab, eks ole. Aga noh. Milline kaunitar, jah. Mingi laiba kärbes või kes see siin on? Huvita, mis teda, talle meeldib ka see tõrva. Vaigu lõhna. Küll. Aga proovime siis siit sellest kännust võtta endale tõrvakat. Siis vanad kännud ja tuulemurru ja metsa teost jäänud vanad kännud. Okaspu kännud lähevad tihti peale vaiku nii paksult täis, et nad ei kõdunegi ära aastakümnetega. Ja see vaik on väga väärtuslik materjal. Peamiselt siis tulesüütamis teemade juures, et tuli valgus, soojus, toit ka juba sinna otsa, veepuhastus, märguanded, tõrvik. See hääl, nii kaua tagune hääl. Noi, siin on veel vähe, jah. Aga see põhi, mis maa sisse läheb, seal on. Seal alles hakkab see pidu. Et siin on jah, on siin ülemises kihistuses ja siit saab välja puhastada mõned sooned. Aga põhipidu on siin juure põhjas. Aga okei, kui nii siis nii. Nii kui iga jahipool, siis on erinevaid isendeid. On uhkemaid ja tagasihoidlikumaid. Et noh, siin kõige magusam osa on ikkagi see, see punane kristalliseerunud selline kummikomm või see mitte kummi, vaid kukekomm ja lõhn on ka võrratu muidugi, aga jah, seda punast siukest klaasjast asja on siin siiski vähe ja kus teda on ta on siin kännu sees, aga vaatame veel äkki leiame, võtame need ka kaasa, need on abiks ikka, et selle võtame ka kaasa ja siis aitab, et nii hea tunne selle tõrvikute korjamine või jahtimine, et ei taha, piisab, kui paar tükki võtad ja lähed koju, et kui nopiks kõik siin, mis siin leidub, päris palju leidub siin kaasa, siis järgmine kord on paha tuju, tahad jälle jahile minna, aga sa tead juba, et kõik ära ju kütin siin, et võtame joo pärast ja ärme ahnitse. Vaata käge, sammal siin on veel metsakäharik ja siin on kaksikammas või mis ta on. No nii, oppadi, siin on ka siuke orants on ju. Orants, noh, tõrva on, aga ta ei ole nagu püss. Aga võtame kaasa ja siis juba räägime või katsetame. Nii et tulge kaasa, lähme laagriplatsile tagasi. Nii, opadi, nagu ikka üks kuradi seene hull, et hakkab metsa minema, siis läheb, et korjab pange täie, lõpuks on kapuuts, taskud ja pöördi trussikud ka täis korjatud, et korralik, et kui siin on seda orantsi natukene, siis nüüd jäi, no tee peale veel üks tegelane, siin hakkab juba looma, et see on juba nagu kukekommi natuke ja siia kändu jäi kõvasti veel kukekommi, et nüüd on see dilemma koht, et kas seeneline jääb ööseks metsa
ja lammutab siin edasi. Siin kõva nagu kivi see tegelane, lõhub ristad ära. Või läheb nüüd, võtab ennast kokku ja läheb koju. Ehk laagriplatsile. No mine ära siia, ei. Jäi ikka siuke kaader veel sisse, et oi. Siit teeme siuksed mingisugused pliatsi moodi jupid ja saab jupikaupa kaasas kanda, kui vaja. Nii, ma jõudsin oma kimbuga Pereiraga laagriplatsile. Siuke aroom on üleva, et jah, et jõudsin üldse siia. Opadi! Fat food oli siis selle asja nimi, jah. Et üks variant on siis noa seljaga kraapida. Aga selle kõrvale. Teine variant on näiteks kui ma saen seda. Nii. Saime seda puru jälle. Ja üles tiki on. Ja paneme selle ka vaatame, mis läheb käima. Nii. Ja läks. Ehk siis noa seljaga või siis saega. Ja siit saab siis edasi juba möllata. Nii, läks põlema. Nii, on siit mingisuguse augu, mis veel kehtib. No, siit on minimaalselt 4 mm veel aega. Proovime, äkki saame siit kätte kohe. Natuke jälle optimistlik on see. Aga mis sa teha? Mis sa teed, kui inimene on nii optimistlik? Või mis siin on? Jube väike puurimispulk on siin. Opadi! Nii! Ja lähme siit käima. See on lunapuur. Loodame, et töötab. Oh, nii kui nipsti. Tossu juba tuleb. Puru ka tuleb. Aga see ei tähenda veel mitte midagi. Et selle komplekti niiskusaste või kuivusaste otsustab, kas see asi ka hõõguma jääb või läheb. Nii, puru on tiba-tiba, natuke vähe võitu. Suitsu peaga üldse ei tule. Tähendab, et kuumus siin ei olegi. Hakkame siis tekitama natuke. Nii. Laseme kuuma ka taha. Ei lähe suitsema üldse. Nii. Jube ele puru on, aga kas läks käima? Ma sõin küll ehku peale praegu kuskil niiskes vedelend komplekt. Aga õhk on see, mis praegu aitab, võib olla. Ja seda puurimislauda ei julge ka veel liigutada. Tundub nii õrn see teema, et kui see ümber kukub, siis... No nii, olen siia toeks selle, tundub, et ta kukub siia ümber. Nii, ja siis mingi hetk. Jah, see seest on küpse juba, et siit on näha äkki. Nii, tõõgub, jah. Ja nüüd me tahame siia seda vaigu puru peale saada. Nii. Nii, midagi meil siin on. Paneme peale.
No niin, läks küll. Läks küll. Ja läheb see kasetoht ka kaasa. Aga vägev, jah. Vägev, et töötab. Ja toimib siis ka selle puru. Vibupuuri puru käima ajamiseks väga hästi. Fat food. Eksin enne siis rasvast, jah. Vihje oli, et rasv on kõige väärtuslik. Väärtuslikum sellel tõrvikul. Ehk sellel mõistatusel, mis sel hetkel oli veel mõistatus. Et inglise keeles on fat food, jah. Et meil on ta lihtsalt tõrvik. Aga... Noh. Tiksus ära oma õnnelikud kuulsuse sekundid. Nii et siit sai täitsa mingi suvalise vana komplekti jupiga. Sai puuritud tuli ka minutiga äkki. Pärast videost on näha. Kaua läks seal, läks ühe soojaga. Et tip top. Nii. Ja läks käima. Nii, et oleme üle pidustuse kasi ümber. Eks siis tuleb hulgaga, et on ta üsna hea materjal, mis suhteliselt kergesti süttib. Ja annab head kuuma leiki, millest siis edasi juba oma lõke heitada. Kahest täiendavast tõrvaka kasutusvõimalusest tuleb õige pea eraldi video. Et see on vähe tõsisem ettevõtmine. Aga praegu naudime kõik, kes te kodus olete. Tunnete kui hea suhe ja milline lõhn. Eks ole? Nii et tore on istuda koos sinuga siin. Aga tuleb äriselt metsa. Et see taskubuskraftereid on maailm täis ja meil kõigil on neid taskubuskrafti tunde. Ehk telefonitunde ja YouTube tunde liiga palju. Vahetame selle päris asja vastu. Siin on elid ja emotsioonid ja lõhnad ja kogu mäng ikkagi hoopis teine taju. Ja siin on veel üks tõrvaka kasutusvõimalus siis, et see tüüp põleb nagu tõrvikuna, valgustab väga hästi ja põleb sooloartistina.